Salam. Tapuji matuhata, marede ita sian bukede 500 walaupun sada dot tolu.
Mari tehite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ikon songonido hataku naruar sian pamamaku, dang mula boti tuahau, ikon bahenon nado lomoni rohaku, jala ikon majadi do umbahen nahutongos, o sudehamu akan namauas, romahamu tuaek, jalahamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor dohot mangaton, say romahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor, say lului hamuma jahoba, bisan tarbaen dope jupang ibana, jauh hamuma ibana, bisan jonok dope ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanamina di banua gijang, upangido hami tuho, sa lehon matuhami todim ni hasitongan doho dame, asa takas buto hami nasa lomo ni roham, jala urupi himahami mangulau ni sian nasa gugunami, mari tihiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mundul meta. Maredita sian bukede nomor 725 ayat 1-2. Tapi ima pati di tadi mingguan ima natar surat di buku nisi Yohanes bidu 10 ayat 35. Apalah sianon ma tadaon ni halak saluhut na hamu sisiaku, molo masih haholongan hamu, ulangi hami. Apalah sianon ma tadaon ni halak saluhut na hamu sisiaku, molo masih haholongan hamu. Songonido sahatna atong ramai tamartangnya mangidogogo lau mangulaon patikna. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata maredita sian buke de 100 ono pusada ayat 1-2. Masa
topotima dosata nagodangi tuadopan ni debata, tapauduk jala tapasere marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus, hodo debata pargogo naso hatu dosan si topa nasa na adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahuulahami maritesian pangalosyon nami di patikmu. Ima maritesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakation nami nasoture, roh di pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutu dohona hami ala ni dosa nami, alai natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni, asima roham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala para si rohado Jahoba ala ni haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sai sesama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di porbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohod abadion, gabe saat hami Tuhan uluan nasora suda, na pinarbaga-bagam di akan naporsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuita hobar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tuita hobar tu aka haja atota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul mahita. Marede mahita sen buke dewa 220 sia et sada. Epistel di tadi minggon, ima natar surat di buku 5 Musa bindu onom ayat sada 1 sia, tajahama secara responsoria.
si paingot mangaradoti biar dot holong tu debata. Alai odo tona aturan dot akan naung tinonahon ni Jahoba debata munai poda honoton tuhamu asa hulaunon muna ditano si soluhon munai dung taripar hamu tusi. Asa marhabiaran ho tu Jahoba debat datang jalan ho salut aturanna dohot tonana akan naon utanahon doho songoni ho naik anakmu nang pe pahukum salelemo mangulu asa tunggajang jurmu. Atong tangihon mai ale Israel jala rikoti mangulaon akai asa marhasonang ako jala asalam torob si tutu hamu songon nang pinarbaga-baga ni Jahoba debata ni aka upum tuho di tano habaron ni susu dohot si tua ni loba. Tangihon ma ale Israel anggo Jahoba debata tai Jahoba sasadas. Jala ikon haholonganmu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ati-atem dohot sian nasa gugum. Jala ikon para dohot tatawa akan tanahon tuho sadarion. Jala ikon gogonmu mengajarhon akai tuaka anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang laho modom peho nang dung hehe muse. Jala ikon akai pertinagan di atas tanganmu. jala bae panuotan di holong-holong ni matam. Rapita majaha. Jala ikon suratonot umi tuak Pohang ni jabung dot panggupanganmu. Songonima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala no peopsa. Amen. Marede hita sian bukede 5202 esada dot 2. Tindakon maha porseotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai. Nagabiagian sianton di porbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinar silang na tuat banotoro dung itanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo
Amanai pargogo na suatu dosa ni disimai bana kai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na manguludot na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopani halak Kristen akan na badia. Do dia sesani dosa, do dia taina mandok, mulak mangulus sogo daging halak nong mate. Do dia nguluan na sora suda. Amin. Udul maita. Tapi gema tikting di bata di bagasan mingguan. Horas marita saluhna. Perhalado HKBP Serpong pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat maddohoti permingguon di bagas joro. Dohot napatupahon permingguon di bagasta ganup mersada-sada. Laos huhutma pasahaton nami sian perhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria, nama ulang tahun ari hatu tubuh. Dohot nama ulang tahun persaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhna. Titing Minggu tanggal 3 November 2024. Na perjolo. Goarne mingguta ima minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Sadarion minggu 3 November 2024. Masuk mahita tu minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasitulu sadaun ni di bata ama, anak dohot todi porbadia. Topik minggu sadarion ima, makaholongi Tuhan di bata dohot donga jolma. Napaduahon titing perbagason, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima. Bram Kurnia Lasroha Silaban, ruas ni HKBP Pakujaya Resort Serpong. Ianakon niamang si Tua Robitar Silaban, Inang Delpi Simajutak, Dohot Putri Teresia Simatupang, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru niamang Tohap Tinopel Simatupang. Inang Rismawati Simamora masuk ui Kanaan. Pasu-pasu perbogason di Patupa di hari Sabtu, tanggal 9 November 2024, pukul 8 WIB di gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Napatuluhon pelayan khusus. Di hari Minggu sadarion 3 November 2024, di Ganup permingguan, pukul 6, pukul 8, pukul 11, dohot pukul 10 WIB. Di Patupa 2 hali papungu pelean. Pelean perjolo amplop nabalau, tuhuria dohot tu pusat. Jala pelean napaduahon amplop napiolet, laho mangurupi dana operasional HKBP Serpong. Napaupaton donor darah. Tim kesehatan HKBP Serpong naing patupahon ulaun donor darah di hari Minggu, tanggal 10 November 2024. Pukul sia sahat rodi pukul 10 tolu manang jam 1 siang. Ulaun donor daraon di Patupa Seksi Kesehatan HKBP Serpong bekerja sama dohot PMI Rangkas Bitung. Napalimahon pembekalan pendamping remaja HKBP Serpong naing di Patupa di hari Sabtu 9 November 2024 pukul 10 tolu sahat rodi 10:30 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Napaonopon PA manang PHD NHKBP
na yang dipatupa di hari Sabtu sia November 2024 pukul 10 sia UIP maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Napapituhon pertangyangan UIK patupaun ni huriat tado pertangyangan UIK saluhuna masuk pukul 20 manang pukul 8 borngin. Na perjolo di hari Rabu tanggal 6 November 2024 di Wik Ebenezer. Nama Jabui keluarga Nyonya Nober Mualak Burwa Pusunggu. Keluarga Hesekieli Gulo Inang Seila Chandra Opusunggu. Keluarga Rido Herdianto Simamora Inang Ketrina Silaban. Keluarga Sanjaya R. Sihobing, Inang Emalia Sinuhaji. Keluarga Herdi Perdinan Hiswardi Sitinjak, Inang Rianti Yosepa Batubara. Duik Philadelphia, nama Jabui keluarga Amang Julianto Simanjuntak, Inang Roswita Endraha. Di hari Kamis tanggal 7 November 2024 di Wik Galilea, nama Jabui keluarga Nyonya Elis Lisbeth Roide Simangucong, Inang Boru Manurung sekaligus Pangapulion. Di Wik Kanan keluarga Probel Pengaribuan Inang Nur Cahaya Tabunan, dohot keluarga Situa Juab Sitohang Inang Linda Nainggolan. Di Wik Jerusalem saluhut keluarga Situa nama Jabui. Di Wik Nasaret, nama Jabui keluarga Joel Martin Tambunan, Inang Malem Palerina Tarigan. Di Wik Betel, keluarga Amang Situa Albert BM Simanjutak, Inang Eli Hutauruk. Di Wik Patmos, keluarga Bernard P. Sianturi, Inang Argalina Sinabela. Sekaligus Pangapulion tu keluarga Situa Tuko Parulian Huta Barat, Inang Ralia Parulian Tua Pajaitan. Songonima suarani titing di mingguta sadarion haturangan naumapit, taringot waka barita titing doho titing parhepengon, boima taida di titing naung disagihon di WA Group Week masing-masing. Mauliate madihita horasma. Tapuji matuhata marede itasian bukede nomor 140 ayat sada hu tapapungu piliata. Sa
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti akati-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana gabe turpuk jamita di minggu pa-23 dung Trinitatis Sadarion, imana tersurat di Evangelium ni si Markus, biddu 12 ayat 20 sahat rodi ayat 34. Songonon ma didok hatan itu hatta. Na dibege si boto surat sahalak do nasida nama sialusani. Gabe Roma ibana jumonok dung ditadda dengan ni alus ni Yesus disukum maibana. Dia do patik no mangat sian patihi sudena. Dia lusi Yesus maibana di dokma. Odo patik no mangat. Tangihon ma ale Israel. Tuhan sasadasa do Tuhan debatatai. Jala haholonganmu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem. Sian nasa hosam. Sian nasa roham. Doho sian nasa gugum. Ya patik paiduana odo. Haholonganmu do dongan mi songon dirim. Patik nau mangat sian naduai dangadong. Jadi dok si boto suratima tuibana. Tikos do di dok ho guru. Hobartu hasitongan. Sada do debata jala dangadong na asing dukon ni ibana. Jala makaholongi ibana sian nasa ate-ate. Sian nasa roha. Sian nasa gugu, uhut makaholongi dongan songod diri niba. Umangat doi sian saluhut akka pilihan situtungon nang pilihan na asing pe. Dung dibegi Yesus patas na maralus, nin nama maddohibana. Dang sadia daw ho sian harajaon ni debata. Olak ni dangadong be na humroha pasukusukun ibana. Ido yang go sahatna. Hamua kadongan na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Maragam do alasan manang motivasi ni halak molo mabahen suku-sukun. Adong doi memang sian bulus ni rohana. Asatung diboto ibana naso diatu sihian. Manukun ibana tu sahalak asalam hatus asalam diboto. Imana somal songonak kaya nak kota di sekolah kan molo di suku guruna asa diboto dok. Nah, alai alasan na asing adonggo na manukun ima nalaho majehehon nalaho mabahen tardapot. Nalaho mabayan maila na sinukun nai. Atar disukku sa sahalak alaya sa namadokgo dangum maloho siyanao ninna. Kaya do songoni amanginang arong masahalak ruas tiki partangyangan di hurian na hiya hubulus sami. Manukku maibana tupad diton. Amang padita aong suku-sukuku. Malotung pemabel siya jami taon alay songon namar husari rohakwin na ahamayamang suku-sukuku songonon ahado na ditoppa di mata adorang so ditoppa dope langit do tanon si paditon jadi ninna memang alusi minggu depan mah alusi ate emang nang pola sonari hualusi ninna. Bah, jadi ninna. Ada hulak kalbar partangyangan ikan sehirat tersepanggarap damaton. Ima kan? Hula manuk kunau. Itor se botoi padite do mangalusi ninna. Tor se atusi do. Para songoni ninna. Jupang maminggu depan na tor herana tuntu ibana muse. Amang padita aung gope suku-suku kuna si alusi hamu. Minggu nasalpu. Ipe alusi hamu ma. HP ngalasai na ipalu-palu bapat di tahun nian. Ujung aroma pada di tahun mengalusi.
Ata suku-suku muna mangin na. Aro na ito paribata. Adorang sito paibana langit do tanon inna. Oh. Martil inna pa diton. Bahasa martil. Tuhay inna. Manok ko kala na manok kusong inna. Ay sino boto. Na yung debata adorang so. Ito pa do pe langit do tanon. Ay marhite bibil todo ibtaria son na nila ni debata. Jadi molong manok kusong ni kataw tu. Toko nama benon nama ngatuk. Ay hope na luaho do sukumin na kan. Nah, gurang gua halak nama nukusong ini termasuk laho majehehon. Nah, hawa kadongan di bagasan turpukta di bibilton jok do aka si boto surat aka halak parisi do saduse natung macai jok mabahin suku-suku tu Yesus dan nama nukun asa di boto nasida alai asa terdapat do Yesus sian alus na binain ni Yesusi bahkan jot aka suku-suku na pinasa nasida pe by decide do na dirancang nasida do laho pailaho Yesus manang rasa terdapat salah Yesus menurut aja manginang di evangelium ni Markus 12 mamuka sian ayat 10 tolu jala secara khusus tabereng didok jadi di porbor nasida madeba sian akka parise dohot sian akka naposoni si Herodes asa di padapok nasida ibana di hatana. Ima bayako kita manukun nasida asa laho para poto Yesus do. Ima. Nah, jala idautama 3 pe suku-suku nasida satonggo herana menjebak. Na barjolo di ayat 10 tolu 110 pitu isukun nasida do. Jadi do lehonon guguan tu kesari ninna kan. Sahira nama beter nabo do. Ay holat tu debatado leono pilihan akan daerah sangoni. Jadi molo di do Yesus atong baik ko pa sa ato tu debatado pilihan batu kesar. Ba. Jadi molo ido Yesus sangoni batotu eluhonon nama. Aina di orang Yesus do mangalia guguat to kesar inna gabetar marjia ma hera songoni ma dirancang nasida alai dia lusi Yesus do buat majo sada rupiah bereng ma di balik nei aduh inna. Nah artinya leoma nasian kesari tu kesar leoma nasiat debata tu debata ima alus ni Yesus dan puas nasida isukum muse ima taringot tu ari hahehion boy tajaha manginang mamukasian ayat 10 lalu 1:27 isukun nasida do taringot tu hahehion di jol mana mate bahkan dihubungkan nasida do hubungan antara patik ni si Musa doho taringot tu halak nama balu nagatirere rupani buhado ise do amat teihe duan iben wagi janginna. Jadi memang saya hira na pada poton nasida do termasuk matur pukta sadarion di sada sisi ala si boto surat ahli Taurat donasida ahli patik. Nah tapi nama nukun Yesuson dan apalah nama bayan terdapat alai sian bulus ni rohana dung di patorang Yesus sudena gebe tubuh si hol ni rohana mangatusi dau ubagas taringot tu Yesusi. Ido bahen di do konibana di sukunibana. Dia do patik no mangat sian saluhna. Mana hukum Taurat, hukum Tuhan yang paling prioritas, yang paling utama dalam kehidupan manusia. Ido isukunibana. Jala dia lusi Yesus ma. Sema Israel. Tangi hok kamu ma ale Israel. Tuhan sasada do debatatai. Jala ikon haholonganmu do Tuhan debatam. Sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, sian nasa roham doho sian nasa gugum. Jala haholongin ma dongan mi tudoson dirim. Ima patik napa duahon. Ima didok Yesus. Hamwa karongan jala idon waing situhuni jamita manang hata ni debata di bagasan mingguta sadarion
makaholongi debata, dohot makaholongi dongan jolma. Huria na hinaholongan ni Jesus Kristus, makatay taring tu holong ni roga. Nung atong sude hita sirsir mangatusii. Bahkan au sugari ni Leon Harotas manang buku tulis si 12 lebar lapati hamu manang definisi hokkamu majolo taring tu holong ni roha. Bodo margajang-gajang tasurati. Holong ngiroha ima songonon. Alay persoalan patuduhon mangulahon holong ngiroha ido namaol. Jala molo tadok nuaing na parjulu makaholongi debata. Songodia do makaholongi debata. Ikon atusanta do parjolo pabua holong nirohata marado pontuhatai ala jumolo do ibana maka holongi hita. Ala jumolo do tuhatai paradehon akan adumenggan pasu-pasuna na mangalatap hangoluan hasesaan ni dosa tung sudesi kop di parade tu saluhu na hajol mauta. Jala panad daun natakas taringot tu hadirion ni debata natok tong mangasi hita. Ido na mangojar hita maka holongi debata. Jala panidangion taringot tu debata nasasadai. Ima na patuduhon holong ngirohata maradopon ibana. Ido ojahan ni holong ngiroha maradopon Tuhani. Moloso bowi dope hipu manang boho ha porsiauta marpanidangion taringo tu Jahoba debata nasasadai omong kosong go holong ngirohata tu ibana. Unang saya tadok holong rohata tu debata ringga sita marminggu alai tokin nari lau tu debata nasing lau tu datu lau tu nasing dang tikos holong rohata dang jadi maraku pahu bahenonmu ninna debata tado. Artinya pengakuan tentang Allah yang esa ini menjadi dasar tentang kasih manusia terhadap Allah. Buhado taringot tumaka holongi debata. Sederhana majolo dohonok wakamanginang secara antromorfisme manang secara gobaran ni hajol maun mulotadok holong rohata tudongata secara umum majo isara ni nemerbaju dili-duli itu holong gorohakku tuho gunung kan kudaki lautan kan kusebrang kan itu dok nanti manang apalagi molotiki marhamlet kan mari ku pegang tanganmu dek nanti tergelincir kawin kan mari pukau nanti nina mana do terus do dihubungi lagi ngapain kau dek sehatnya kawin udah makan kau sudah terus si parata tehon senaing pajuk pangganu pari tau dia mangina ido holong ngiroha sai naing masihol pajuk pang dohot nah hinaholongan ni roha. Losongoni do amanginang. Mololong rohata tu debata. Ikom masihol hita pajupang do di bana. Dakolak kata tong. Jadi holong ni rohata tu do ngatai si pata. Say hira namar pangaci do. Molotiki marhamle. So ina mesrana kan. Hola jadi. Beta hadop. Inna. Mardala tu gari jauh inna. Ijolo amatai tinggal ni natai. Bahatu merdela ninna ya molo na jolo harus gadeng kan. Tapi kasih terhadap Allah itu harus kekal. Nah ini perenungan-perenungan sederhana. Bagaimana kita mau mengatakan kita mengasihi Allah. Molo solo kita pajupang doa ibana. Molo solo kita martangiang doa ibana. Molo solo kita makatai doa ibana. Molo solo kita pajupang doa ibana di bagas joronai. Itu. Amanginang nasogot marjami tahu di sekolah minggu tung tertai rohaku.
Kebetulan sengono. Didok taringot tu Raja Salomo nama kaholongi debata. Jala marsihohot ibana di aturan natinotopon niamana Daud. Jala di pasahat ibana do aka pilihan situtungon nangpe diinganan nasuhi diinganan pengorbanan nasing. Artinya di saat walaupun tidak ada bait Allah, tempat dia menyampaikan persembahan dan puji-pujiannya terhadap Allah, tetapi Salomo masih tetap setia memuji dan mempersembahkan korban bakaran bagi Tuhan. Lapatanna nang peswadong inganan dado kesempatan alai patuduhon holong ngirohanai disude inganan dang gabe pangabati ibana patu pahon nadinggan dopak debatana. Jala laus huhu do uduk ibana dia ka aturan dohot patik ni debata. Ini yang menjadi perenungan bagi kita. Amanginang godang bohalak molotung di bae pilihan na tuadupan ni debata marhite-hite piliata. Godang bohalak gak bisa hira namang harap pemula musai pilihan nai. Kupasa pilih aku tu Tuhan pasu-pasu musai udah inna. Hape lubi siani naung jinalona. Saya hira na transaksional molotung pe di pasaha pilihan na. Bahkan secara lugas dikatakan di dalam nats ini bahwa umanga dope makaolongi debata sian nasa roha, sian nasa ate-ate ngolu. Do makaolongi donga jolma martibako nasa pilihan. Situtungon narga situtu. Bukan menampik bahwa ibadah dan persembahan itu tidak penting, bukan. Tetapi wujud nyata dari kasih terhadap Allah adalah bagaimana kehidupan kita yang mencerminkan bahwa kita jelas-jelas menggambarkan dan menyatakan tentang kasih kita terhadap Allah. Bahwa kita percaya kepada Allah yang esa dan yang tunggal itu. Tarida do holongi rohata manginang maradopod debata sian sadok parangi dohot ngulutta. Dang tarporso, dang tergabusani, dang terbahin manang na sayhiran na margaiti. Dang boy do honota, kolonggo rohaku di debata alay sailao do petuak kana hulum. Saya mangulaho kajahaton dope. Totu do honota asal nomor minggu do akan hulum dope ulaho ko kadingod dorpani. Apalagi Tuhan itu. Nah, amanginang ini yang menjadi dasar bagi kita untuk datang ke hadirat Allah di gereja ini. Dakolan sebatas hasomala sabik kita ro alai dalatta patuduon holongi rohata do. Tu diamu tu gereja marsobba tu Tuhan. Allah holong rohata tu debata. Ido ubahin narohita tu bagas joron. Napaduao didok maka holongi dongan jolma songod diri niba. Nah, hataridaan holongi roham maradopod debata. Odo nagabe dasor maka holongi dongan jolma. Dang boy do honota holong rohata tu debata alai dang denggan parsaurata tu dongan jolma. Molo say marbada-bada do hita, molo say marsual do, molo say marhosom bohita, laus 100 sali sadari martangiang si palet semdui. Sada Yohanes 4 ayat 20 madok pergabus dohalak madok kolong rohana di debata alai dihosomi dengan najolma. Hataridaan holong niroha maradopod debata tarida marhite-hite realisasi bohahita maka holongi dongan tajolma. Hidup baik nang di bahasa Latin pedidok ubi caritas et amor
Deus IBS, di mana perbuatan kasih dinyatakan, di sana Allah juga dinyatakan. Artinya, hola tapatupan na dengan tapatupan na uli, maradopod dongan jolma, tudoson tude batadui, tudoson na papatar kon holong ngiro maradopod de batadui. Ido banang di Matius 25 ayat 40p, didokgo, na pinatupam tu sahalak anggiku namet meton, na tuaudui. Artinya dasar kita untuk mengasihi sesama kita adalah bagaimana kita mengasihi Allah. Imana berjulu. Napa duahon, maka holongi dongan songon diri sadiri. Madopor roha. Oma. Sasitonga mal murado na mangulahon holongi rohaon. Bohado maka holongi dongan ningor rupani. Ba dopod dirim. Maka holongi songon dirimi. Ya kalau kau tidak mau disakiti orang lain, jangan sakiti orang lain. Kalau kau tidak mau ditipu, jangan menipu. Kan itu nuaingon, odo nama dopod diri. Di Matius 7 ayat 12p, didokgo, napi nangido ni roham patu paun ni halak tuho, patu pamai. Itu holong ni roha maradopod dongan. Molo hirim roham dihaholongi halak ko, haholongi halak. Alaya mangdang dibalos, uno siya nibala balos na, siya nasing. Itu sebenarnya. Alay kurang go halak kolan na menuntut. Na juta rohana molo tersinggung iba dongan na. Alay molo halak tersinggung iba ni bana dak pola mahua. Odo mabeji atong. Ikan itu. Pailah kalak molo ibana dak pola mahua. Alay molo halak pailah hunibana bah. So ini majipuk na. Mersidagilo petahun na rohana. Ini persoalannya. Sederhana dong. Artinya ketika mengasihi kawan, sebanyak apa kerinduan kita dengan apa yang baik, maka sedemikian besarlah kita melakukan kebaikan juga terhadap sesama kita. Molo solomoroham ipahata-hata halak ko, unang pahata-hata halak, unang manggosip ko. Pahohom tangyakon. Molo masihol hodi tangyakon kalak, tangyakon nakkalak. Idun waingon, sederhana do. Alay memang ido ate. Mol na mangulahon holong ngirwai. Molo borhat sian sejarah patik di tonga-tonga ni bangsui. Jala sahatu bagasan turpuhon. Amanginang piga do patik di leo debata to tonga-tonga ni bangsu Israel di dolo Sinai. Sedia 10. Kan itu patik na 10. Alay Roma bangso Yahudi hala Israelon. Di pahebang moda. Asa gabe termasuk hukum adat doh lanak kana asing. Gabe di bahay mana 10 gabe 610 tulu. Ujung nga dukma mangulahoni. Ujung nga ketika roh sahalak sian si boto surat dia do patik no mangat roh Yesus di do ibana hola 2 do. 10 di lehot de mata patik tu si Musa songon gobaran holong ngiroha roh bangsoi gabe 610 tulu roh Yesus gabe hola 2. Haholongi de batam haholongi do ngammi. Sederhana do. Nasipata nata maul do na mangulahu kolongon. Jot kondisional holong ngirohata maradupod dongata. Leo diau asau leo tuho. Duut des. Ai si soli do gogo si adapa si soli do uhum si adapari do gogo ninna. Ido bay molo marpesta hala na beteng na jago na mora. Roma iba Roma gokonna. Sedih tu pak tak. Abelga mababa. Hedua molo marpesta hita sebelga ibain. Inna makan.
Habe guarda tupak pangurupi odo. Justru ikon ubal gadonian tupak ngiba tu dongan na fokus molo marulaon dalan mangurupi. Ala coba majodongan na fokus marulaon. Jadi tupak tapain na inatakan. Terima geleng mabak kedua molo marpesta kita tonggo geleng benone olo dorang alas gebe soroi. Sepertinya seperti itu gambaran kita tentang mangulahon kasih. Dan kondisional HP sederhana do patuh pada dengan saya. Songo dia nani hirim muna dengan patuh pai. Persoalan balosna bah rodo akan nauli. Aju molo do hita di haulongi asa dipangido mangulahon holongero. Amanginang mauliate madihata ni debata. Marhite jutru puk jamita sadario dang apala maul-maul. Maka holongi debata sian nasa bulus ni rohata ido idokon. Sian nasa gogo ate-ate ngulu. Sian nasa todita tapatu pamai. Unang pola tapi kiri hata ni alak daun ala maradupun iba do debata adwi. Napadua hon mangulahon holong ngeroa tu dongan dopod dirim. Molo na nguli dapotanmu patu pa nauli tu saluhuk na alak. Molo na nguli tu paparamu patu saluhuk na alak. Aido na tapanget tajalo. Amen. Martangyang mahita. Mauliate marohanami ali Tuhan. Dina pinasahatmu hata hanguluat dihami di bagasan o bason. Asa tungbulus supatuduhok kami holong ngirohanami maradopoko. Dohot holong ngirohanami maradopod dongan nami jolma. Aido patik no mangat sian saluhutna. Ima tutu Tuhan. Jot nai hami maul mangulahon holong ngiroha. Ala jot guk pertimbangan. Guk kondisional naikot sitibangan nami. Ala itung disederhana hokodo. Lasido na pinangidom. Sian bulus ni roha, ngolu, gogo, toddi nami, hati-hati nami, imabaynon nami. Maka holongi hole Tuhan. Ay nung nga jumulo ho maka holongi hami. Laos songonima, holongi roha maradopok kodo ojan nami, maradopon holongi roha maradopon dongan nami. Asa patu paon nami manaulin na dinggan, songon na huiri pami patu paon ni alak Tuhan. Mauliate madihatam Tuhan, paso-paso mahuriam, paso-paso kami salutna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapapunguma piliata, tudana operasional ni huriata, laos mari di maita sian buke di nomor 126. Mari di maita.
ayat 7 los jong-jong kita. Asangapun pangujian di Tuhan lapano di Uria Isune di utara di Dansina asundutan Tatangiakon ma peliata tuadupan di debata maratangi yang mahita. Ale debata amanami na diban wagijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadingkan. Dohot na saulibasan na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gebe uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati pulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi toni roni Aliyah manamin na diban wagijang sa ipinorbadia magwarmo. Sa maharajonmu, sa saut malomo ni roham diban utongon songon na diban wagijang. Lehon matuhami sa derong uluan siapari. Sesa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona mulak mahamu di bagasat dame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amin. Amin.
Askan tadi.